kikanyita na buruturu maawe naaba n'omubiteekateeko. Naimuka nyekiro nakwata ekaraamu nkishoromera omu bazigu. Amaju g'omu tawuni ag'okupangisa oburaaro harimu enaku bworo. Imwe abakuruga omu byaro ngu mutuure omu tawuni harimu enaku neeyana. Okushashura buri kwezi sente ku zirikubura nookagwaho munywani wangye. Harimu n'amaju gakutonya enjura yaahiika. James, Hati wangira ngu landlord iwe tarakubingireho kwonka tinkumanya hoona shi iwe torateganisibwemu nangwa nakakye kuza kuhandika ekyo? Hati ebizibu by'okupangisa nyowe nkaba nimbireeba omuri bagyenzi bangye. Naatungikaho ekyangye kiriya ekya toilets za landlord. Toilets kandi zikaba ki? Ekatwarwa omutunga. Yaatuuraho kugikora, yaatuuraho kugikora repair, obwana ku baabaire bwenda kweyamba mubutega ebiveera mutwara munagamu. Iwe omukuru okoyegyendesereza kureeba ngu hakaatsigireho ebiti nka bibiri obaase kuba niho waateereyera. Hariho na ba landlord ab'omu tawuni aba hati. Noshanga nagira ati nyowe enju zangye tinkwendamu baana. Mbwenu shi hati waaba oine abaana okore ki mazima? Nokora ki? Eky'okukora tikiriho. Kwonka mbwenu twine enaku ya ba landlord. Titarimu landlord James Kanafu. Munyankore neiza mbabora nk'omuzaire zandetsire James. Eki kikanyita na buruturu maawe naaba n'omubitekateko. Naimuka nyekiro nakwata ekaraamu nkishoromera omu bazigu. Amaju g'omu tawuni ag'okupangisa oburaaro harimu enaku bworo. Imwe abakuruga omu byaro ngu mutuure omu tawuni harimu enaku neeyana. Okushashura buri kwezi sente ku zirikubura nookagwaho munywani wangye. Harimu n'amaju gakutonya enjura yaahiika mubizinga mubita omu kanwa. Okwo naho nasaba sente ku ziraabe zaabura nakushohoza rando. Akafarisa nagaheerwa obusefuriya bwawe gitenakuneyana. Kamushaija we rando reka nze omu kyaro eby'okupangisa byandema. Omuntu arikusasura esente zangye ahabw'enki otakusasira amagara gangye maawe. Eh nikwo wakyeshongwire so hati ekyo wagira ngu kikaba kiri aha rutambi oru wakoreire omu Rweizi band. Mbwenu n'akasente bakakuhaho ninga torareebire sente? Tindareebire sente. Sente za tepu torareebireho? Nyowe nkakoma kuguma kukyeshongora aha show. Kwonka orusente torareebireho? Kandi tinkwenda kubeiha. Teraguzibwa shi tepu egyo? Tinkumanya oba ekatundwa ahabw'okuba eri omu mikono y'abantu bashatu. Hari nyowe, hari Sisita Charity, hari Rasita Charles.